bertepatan dengan Hari Raya Nyepi. Makanya di Kuningan né Ida Betara ka jalan-jalan né. Coba ogoh. Ané cén lebih meriah, ogoh-ogohé apa Ida Betara? Oh, aé, oh, é, a. Oh, aé, oh, é, a. Oh, aé, oh, a. Oh, aé, a. Aturang suksma ring krama sareng sami, yén wénten kléru panjami. Iya, dong. Sampai balik semua. Yo, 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 hé, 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 hé. Sip. Tinggal pasang. Terus sampai dong. Aduh, pinjam dulu. Udah kalau jigit. Sorry ye. Sorry ye. Kamu pilih jangkar apa pralolo? Kondén, kondén. Kondén, mara ngopak kéné. Sok. Bo, bo, bo. Cang bisa kéto. Deng, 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 deng. Eh, eh. Tumbén Calonarang agak sepi, uyak ogoh-ogoh. Tapi sing kéngkén. Eh, eh. Suksma ngiring Ida Betara tur nyabran puja wali polih galah ngayah titiang aturang rahajeng nyanggra rahina Galungan dan Kuningan. Dumadak dumadik semeton titiang sareng sami ngamolihang karahayuan karahajengan. Satu persatu ritual yadnya di masyarakat lewat. Pemilu lewat. Bukanné gumi mulut tenget. Di Bali gumi tenget, pemilu bertepatan dengan Buda Manis Julung Wangi. Kayangné paing Kuningan bertepatan dengan Hari Raya Nyepi. Makanya di Kuningané Ida Betara ka jalan-jalan né. Coba ogoh. Ané cén lebih meriah, ogoh-ogohé apa Ida Betara? Né buat zaman. Jani panaké pasti ngoyong jumah to. Jadi, beli banjar, Pak. Ujang né gogoh. Semangat. Asal pun nyatuang ogoh-ogoh, semangat. Nak bin panak yang nomor 2 to. Sing bang idupang mercon, terus lagi pis di mercon. Pis, Pak, mau geno di mercon, sing bang ajak Pak Lobster kakétong. Pak Lobster terus sudah di gubernur, Pak. Jadi pis kuda 50. Huh, mangsan. Munyi merconé keras, Pak. Bang, pis 50, injep di teka, bin. Terus, Pak. Ih, pis mara aja. Lah. Beli apa? Mercon. Bang, 100, injep di teka. Tak. Oh, geno, mercon, Pak. Ané busan sing nyak luung munyi keras, Pak. Tapi ini lebih keras, gitu. Bang, pis 2 kali. Kok 2000? Korek beli, to ke kebon, komporé keplugang. Makanya hati-hati mangkin. Mudah-mudahan tidak terjadi di masyarakat. Kreativitas tetap harus dijunjung, tetapi jangan raga sampai meminum minuman keras, mabuk-mabukan gara-gara membuat sebuah kreativitas. Demikian cingak. Berkreativitas tetap jalan, tetapi tidak harus punya. Pang sing kako ulian punya. Mun zaman-zaman dia nak kéweh to. Ogoh-ogohé metegen. Kalané negen. Kala negen maksudnya. Liu gitu, ogoh-ogohé pucuk aéng, jeneng jani masalahné mabalik guminé. Ogoh-ogohé bagus-bagus, ané negen aéng-aéng. Bok barak, terus pitik semir. Urin panak jangé begitu libur Galungan, bok meli semir, anggon nyemir nak, terus pitik. Ules terus pitik tepuk, bangun terus samar tepuk. Kayeh I Tukadé persis cergamang tekuk kayeh I Tukadé. Kétolah guminé jani, da mangkala iraga lan bareng-bareng kepada generasi, kepada alit-alit, titiang nunas, mari kita beraktivitas dengan jalur yang benar tanpa harus terlibat namanya minuman keras dan narkoba. Tepuk tangan dulu untuk alit-alit sareng sami. Mangkin magenep pip nika pip. Pip nika sudah bisa mengandung bahan narkoba nih. Makanya panak kéto, Pak, meli pip sik, kuda sik, lo ada 50, mahal dong. Ini dia ngangon. Dibungut poné sedot-sedot. Makanya orang kéweh ngorin generasi ini kéweh jani. Apa bini raga di Bali, gumi Bali terkenal dengan pariwisata. Mangkin sudah banyak terjadi kasus keributan. Semeton-semeton uli dija kadén to mesiat di Bali. Iraga lan jaga bareng-bareng, carané nyaga éngkén. Mari kita berperilaku yang benar, mari kita bertutur kata yang benar, dan yang paling penting adalah mari kita jaga Bali niki tetap eksis dengan seni dan budaya. Nih ané cekekang jani, cara dikirim dalam sekelué itu luar biasa. Tumbén jani tiang mriki ngalih calonarang, adi samun uya gogoh. Biasané misi bangké, berarti penikmat nak mati liu. Adi suung si misi bangké, Pak. Yang berpikir kan gumi ini. Ané penting bangkéné apa betarané gitu kan. Asa misi bangké gerudukan tuh, nak mati koné tongosin. Tuh nak bangké tuh mati maan pipis tuh. Né tiang lah di watangan. Mungkin ada di bangké, dé, jangan, Pak. Serius, serius. Tadi kita pules maan, tegena payu, pipis banget. Suba-suba tuh ada kija-kija, monto ajak ngadang bangké né, dija ada liaké bani. Ubin alkohol kan baru. Liak! Ada liak jantungan bisa stroke. Nah, kalau mangkin lan bareng-bareng nih, tiang lah nyama, pang ada ajak megang ada. Hé, hé. Misi hé, hé, Bin. Aduh, layu-layu kéné go banci uyak bé céléng benéh. Ini ratu. Nah, nah, sing éngkén. Wayah ibu kamu. Eh, sana, Bang. Coba dukut. Enceh, nah, nah, Bang. Donya yang enceh. O, A, E, O, E, A. O, A, E, A. Dompél dong pesuang kuancainé. Engko gaénang gending. Binjak iwalé kekén penabuhé. ngudang ci rasa janda. Ané pikir cang sing ngudang né. Apa? Dagang bakso sing ada bani mabelanjo. Ayo sih. Saput poléng isin baléan dagang itu. Dini Pak ada deh Pak Eldo. Baléan. Au, saput poléng. Oh, beringin. Jangan-jangan pengelukatan kan ada itu. Bisa siap, siap caru, bisa. Luar biasa. Ijo Pak Jokowi itu. Awak. Pak kuda kadén pengatur kayan ini jeg tingal ci ben dini tingo, ben ditu tingo. Ah. Kalau penabuhan nih. O A E O E A. Oh, macem-macem kéné nak luih né gumi di Batuan, pang dawang ci. Pang kuda ci boikian kalah ngatur ngayah ini ngatur suksma ci semeton ini di Batuan. Pang del-del ci mengigel ini, dan jadi épék né, madiang épék né. Épék né madiang. Buluné lain. Pang misi, pang misi bulu épék né. Maksud ci ngomong ya? Sing apa adané tidur. Épék né. Eho, eho. Eho né madiang. Ngerti eho sing? Udah diban bener di sound system. Eh, daging, daging. Eh, cang inget ya dari tukang sound system uling ajak Irai Peni. Kati pecat, eh. Au. Nu ya jak Rai Peni di pasar-pasar kéné di negak jak Rai Peni, buk Rai Peni né keriting gempel tuh kan. Kéné dia, beli undiang beli. Oh, né nongosan sound kéné beli jak dua inget cang tuh. Rajin. Tukang sound di Batuan tuh hebat-hebat ada. Jadi hebat-hebat. Ada ané sabar saja. Ada ané daging gini sini gitu. Ada biasanya ané sing magigi. Apa? Lelut. Malu itu. Ada cang sang suratmu di muka. Metano kata. Gitu. Deh, kéto, Baji pin kéto nak isin gumi, dan to, Baji. Bersyukur ci dadi jelema nu ci ngidang leponé kéto-kéto. Tuh kan, bo nyidang masikat sambilanga masuir. Tadi kéto? Giginé palsu besik. Demak sih. Omong ci magal luar biasa, suksma, Ratu. Sedané sami Usi Surya, sané wénten riki, né Calonarang paling sederhana dekorasi. Di sako-sako ké misi tiing bedik. Yén ada liak bari teka amat genit liak. Maksudnya kayak ngat kan isin aja medang. Nyang biu kanti tuh karena biu mal jani. Sing uling ibi mangok ibi pakesenian biu dini kawan ci. Begitu. Iya, tadi terus tadi kesenian ini. Terus ini. Dalem saka luwih. Saka luwih. Dalem. Apa saka luwih? Suka luwih. Suka luwih. Dalem. Saka luwih suka ubah dia dan pura dalem. Apa sih gedé? Pura dalem suka luwih. Dalem puri. Dalem puri, dalem alas arum, dalem gedé. Dalem tuyang kok sing ada di kéné. Eh, ci sing nawang ci désa kalau pada yang di Batuyang kan kecuali opané madan acara upakara gedé pedudusan agung, baru nedon do Betara. Bukannya ke pedudusan agung. Iya. Bukan pura sapi itu. Pun dah ya. Pedudusan agung. Béh gedé déné bareng. Makanya gitu, nak tiap daerah kan enak-enak ada tradisi, nah. Yén jumah ya, cara dini modelnya bisa ngendem sasihan. Yén jumah jangé setiap Ida Betara kayun medal, mara medal. Maksudnya kan? Yén ngiring pakayun juru sunggi ya. Maksudnya? Yén kayun medal, medal. Yén sing, sing kayun. Aduh, bisa gitu nih. Anggo aja kena ragah nih tuh. Sing dadi kéto. Kemudian juru sunggi nang nguji batu. Iya. Sesuunané. Sesuunané bisa tanpa sunggi medal. Ada dén rangda majalan ke didiané kéné. Oh. Tapi kan ini nak kéto ngendem sasih ngado atiban. Yang kencang di Batuyang itu daerah kawan madan. Yén jumah ci nak ngodalin di apa, eh? Maksudnya? Di modalnya di 6 bulan apa di 6 bulan ada tergantung jadi ya cara anu ada 1 tahun cepok, oh, ada iya. 6 bulanan. Boleh ya jumah ci. Jumah ci kan udah nih. Bisa ngeminggu modalin. Minggu itu maksudnya? Asal bo ngelapis krama modalin, asal bo sing ngelapis sing modalin. Makanya kadang-kadang itu Betara tadi lelah kan. Ngeminggu modalin. Bukannya menang, bukannya menang togel, kramané ngodalin terus. Boleh gitu? Kenyel Ida Betara berarti 2 tahun sing ngodalin. Ulian anu sing ngodal tuh. Eh, munyo gelem. Gelem ingin. Wun pura. Milu cereci. Punduhang Betara ci jak Betara cang. Sing dadi kéto, nah tiap daerah ada lah aturan, ada ngalih odalé apa, ning cara dini né ngalih né madan paing Galungan. Yén dini odalé ngalih celekontong emas koné. Sing maksud odal di pura bojog. Ada bojog di pura. Ada pidan bojog barak dini. Oh, tawang ci. Oh, betedun. Oh, bani ngolék tuh. Jeneng uji walék. Bani ci ngolék. Ci bani ngolék. Udah pelajin, bajine cen tadi. Aduh, dia aja wélo. Yén cuma dari Tabanan biasa orang do pesu. Nah, melé anu ini anu sesuatu udah wajib memperlakukan melé anu. Sing jero jumah iki ada ci kerajaan. Benang kok balik jero darah ke ada ci keben. Dek ada tepaki anak rando ditu. Mengsel, Bu. Pang sing lep. Ya dini kéto mau pundut. Nah, sing jero jumah ci kabar rando mau sangkol kéto. Nah, jumah cang bersahabat dengan rando. Ke segara ngabo, ngabo daksina adine tas kresek. Kijo kan ke segara. Men kéngkén, nak melasti jam 5, cang jam 6 bangun, subuh setengah jalan Betara anaké. Ini daripada makutang Betara cangé celepang di kresek. Langsung abo Yamaha NMAX ke wet. Ini celaka di Betara cangé semalu neked di pura. Tuh, bonek. Ah, kalau ada orang ada desa kalau patro mengenah ada tradisi ya. Padahal bicara jadi mayadnya to monyang mayadnya to benang kan orang mayadnya to sing ada madan beneh pelih. Ada bisa. Anak mayadnya to orang kurang aja lebih. Karena nang anu to desa kalau patro di Batuan melian jadi Batu Yang, melian aja ada madan di daerah Sukawati walaupun ini daerah berdekatan. Manusane lén, aturane lén, wilayahne lén. Betarane lén. Betarane lén. Preginane lén. Preginane lén. Ya dini alih apa alih ada yang pun ngomong tentang tari Batuan inan-inan dini. Masa? Iya tentang tari dini, Bu. Begitu. Makanya yang ngalih ci penyanyi terkenal Batuyang. Nyén. Bumi Bali Jani itu. Oh, Nyoman Dedi Diana tuh. Bumi Bali Jani. Siu ngai kaset. Onyo laku. Lah. Oh, laku. Ide. Ane dadi mangku, ane dadi mangku di Merajan tuh. Makanya gitu. Tukang penyanyi apa lagi ada? Batuyang bumi hebat-hebat, penyanyi di tukang jok céléng. Ijo ada penyanyi jok céléng. Yan Wikaryo. Oh. Jadi ada céléng. Ini penyanyi Roy Benny. Kerauhan kan. Lawar bangkrut. Hah? Lawar bangkrut. Mungkin kena medagang di abingnya medagang samar kan beli tuh. Sampai beli. Sampai beling. Tadi beling. Kode basang. Babe itu. Babe kan. Basang bedog. Ini. Titiang aturang suksma ring krama sareng sami, yén wénten malih mapanjang. Iya, dong. Sampai bukan semua. Ciulang. Tumben cang nepuk tualen ngeling. Awak titiang sareng sami, kraman titiang aturang suksma titiang ring krama titiang sareng sami. Cang nunas pangampura yén wénten Bapak. Yén cang tadi bapakné tuh bangun sampai siap ibu ngeling. Yo, né jelema sing nawang. Eh, bojog ibu eh. Nah, dalam keadaan berduka tuh wajar ngeling. Yén sing bapak mati sing ngeling, sing. Jangan ngeling, apa ngeling masih sing kali hidup. Hati adut, eh, bener apa bapak ci mati kéné durhaka ci dadi panak tuh. Maksudnya? Eh, bener yén ci dadi panak tuh, bener ci sayang ci, rama ci mati, rama ci ngeling, bener nih. Apa ngeling, cang nak jujur ketika bapak dari rumah sakit, cang berdoa apa menjalan, bapak sing kegelap. Aduh, orang ci mati bapak ci, eh. Daripada cang mati maluan. Nyeng ruang deh. Men, bapak ci nengkel ada no? Ini kan yang lah riwayat sakit, ajak ke rumah sakit, sesek. Oh, jadi rumah sakit, eh? Sing sesek. Oh, sing rumah sakit ini jadi. Itu sesek, ada itu sesek. Oh, gitu. Bukan covid tuh. Tidak ada renguang, sih. to. Yén bo tawang nak tua to sakit to renguang né. Sing renguang sing néné nak tua to kenapa ya umur panjang doang. Karena raga perhatian. Tegang ci ngelah nak tua jadi mémén ci kan nu idup. Mémén ci kéto mé. Suud ci nyampat mé negak malu mau nyebeliang mé bubuh. Oh, nah tiang ngemang miang mé bubuh mé negak mé kono mati bin buang setiban payu bin 50 tiban doang ci. Nyén, kono. Kono nyén. Lu kono mati orang ci. Maunya. Oh, okan. Sing okan ini mémé ini melengah aja ngomong. Maksudnya? Maksudnya yang perhatian tuh kayak aneh-aneh. Menci perhatian. Iya, jangan lama aja nak perhatian, jang. Jang nu nana mémé tuh lengkap, jang. Alih ke menang, mé, negak mo. Néné, bang di P1 ditu nak raga bakti kena dua. Yang pun raga nganten mau badeng utang. Yang pidan noné nganten swadarmané ngrama rena ring putra kewajiban orang tua bayar utang kepada anak. Yang pun raga nganten mau badeng kewajiban ané madan putra rena ring rama kewajiban anak membayar utang kepada orang tua. Makanya cang itu pun nang mé. Nah, P1 melali senggol mau gitu nih. Gede mau dia. Ngemang pis rama 100 ke kebatuan di kampanye. Tuh calon pada masatak 50 ngemang pis henteng tuh. Eh, dah awak tuh muci cang bakti cang dua na dua jai. Ci sayang na dua. Mara ci matakon ci kencang. Inggih. Ci mara ngemang pis 100 bu kampanye ini. Misi inggih. Mémén cang mara mikir jalan mai itu kuda bancang pis. Kuda bancang pis. 1 juta. Kuda kan? 1 juta. Secara ci mara mang 100 kan milah otang ci. Cang 1 juta ngemang mémén cang sing nguyut. Serius ya? Nuk kadén ci cang. Melajah kencang. Anak cang ide beli ya. Yang nepuk sepang ya tuh. Tepuk-tepuk cang nguan, ané selem bedog. Udah niwang bapak cang ini. Ci mara ngemang 100 kok milah ngodot cang. Ini ini 1 juta. 1 juta macam. Mungkin kan mémén ye. Urusan mara mikir berangkat mai tuh. Oh. Telepon jam itu. Jam udah berangkat ke pura ngap. Jam 9, makanya jam 9 mara ngawit. Gua mémé cang, "Mé, né bang ada rezeki." "Apa tuh?" "Ada mah rezeki nomplok." "Apa, apa, apa, bang panak cing ngomong." Oh, gitu benar dua. Yang bo bang nak dua pis, berarti kan bo, apa mau mémé mau bisa ngalih pis, panak cing ngomong. Mémé bo, mémé bo ngelah sesepan. Nah, tuh, bo, tuh, bio. Apa, apa, sing mé nak né rezeki nomplok né. Ija ci mang, aman pokokné. Apa, apa, mé. Né mara cang demen ngap. Mara bedik, mé. Hati liu sajan. Nah, bedik tuh, bedik tuh. Mula darma cing ngap. Aduh, sengap, rahayu. Né, né, balik ngap. Yang ada nak gua kan sam sirah kéné ngerestuin, tuh bener utama dong. Mencelep mémé cang kamar. Mé kan? Pesu ngabet diuk. Ada ngabet diuk. Sengap, cicing. Né nyemak pipis mémé beten kaleng 3 juta. Mai, cai, mai. Jangan ada nyemak pipis. Iya, iya, né pesu. Langsung lé. Lu kok kéné pesu? Wénten bapak kéné. Engkén, engkén. Hah? Engkén. Samping ngeling. Hah? Engkén? Samping ngeling. Oh, pasti sebat ya. Iya. Karena ngeling tuh. Eh, wah. Wah, yang bobén nyangat-nyangat tuh. Orang kumat. Sampai mula ngeling karena sebab. Oh, ngeling ya. Nana ini sing nu. Eh, mih, nang bapak. Eh, nah, kengkelan sing nu bapak. Nah, kéné gelem bapak mau gelem. Gelem, gelem kenapa? Kéné apa adané ngelah riwayat gula. Hah? Gula. Gula lah, riwayat cara cie. Ci yang ngajak ngontu. Menjadi indah ngontu. Sing sekan, sekan, ah. Dok yang bilang, "Wih, yén ci timpal sedih, milu nak sedih, ci." Udah. Wih. Eh, kengken, kengken. Tapi bisa. Dora ketungan. Wih, iya. Ci mula jelema bangsa. Engkén. Ci ngigel, ci ngigel ditu mula nongos sia ngeling, ya. Wih, wih, wih. Wih, kengken lah. Wih, serius nih, serius. Masalah. Wih, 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 gimana? Nih, lemo nih. Mémé né bape 1 juta. Oh. Juta. Bo, bah mémé né 3 juta jumah bedeh galangé bojog. Ci nyemak, pas mémén ci ya. Wéh, tapi kéto ci ngap. Wéh, udah coba ci pas mémén ci. 3 juta. Ini ngelah pesa dong. Mémén. Nah, luang, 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 luang. Bang, bang, bang. Di bang, di. Daripada pes lalen, nyemak, penjara nyaman ci. Nyemak, bos, nyemak, bos, engkén. Ci lemah lenga né, iya nyemak, bang, udah larang, larang né bener né, yo. Udah, pes né. Eh, pes mémé né, tau. Ini lah mémé né. Yo. Yo, kan si keberat ci, cuma berat ci milu. Eh, mémé né keberat, bukti né apa, yo, mémé né pesung, kena matiang, yo. Matiang, yo, yo. Coba itu. Dia mau lengak. Wéh, yo kakek matiang ci, mémé ci ngeléng ci. Sing. Oh, yo sing ngeléng ci lebih. Laib, cang. Wéh, laib ci. Laib. Laib, yo, yo, di mati. Ci lemah peruncut ci. Hah? Ci lemah peruncut ci. Apa? Laib dong. Pengecut. Ah, tahu. Laib ci. Kan daripada Tio abu mémé jangan cang tuh musuhnya. Ih, bang, kebangan. Kan biasa tuh. Dia melengah nih. Si lengah tuh. Engké. Mémé iki pesu. Wéh, ramé dia aja tuh. Masalah kematian, masalah pipis gitu. Apa hubungan pis sejak mati ya? Coba pikir. Iya. Nah, onyang-onyang dengan perlu pis ya. Sing di mati, di benar perlu ci pis. Pis bolong dekat di mata anjir wangi. Nih, wangi. Makanya ya nak mati itu usahakan di sekar ura tuh nganggon pis bolong, di pengawak tuh nganggon pis bolong pancaratu. Wah, tuh pis bolong séng nganggon di sekar ura. Tadi gitu? Awal pengawak aku pis bolong séng mani lekat, jadi mani séng-séngan ono. Uyan pis bolong, eh. Sanget pengaruh sing lah payu tuh, pancaratu sing ada. Oh, berarti mati aja. Bisa, betul tuh. Di Cina ada konsep bakar uang ketika mati, mekelin pipis. Sing lagi, sing lagi. Upah aja, Bang. Jangan bakar uang, nggak boleh. Nah, tradisi nih, Yan. Maksud sih, membakar uang kertas. Uang kertas, sing uang-uang kéné. Sing uang Indonesia, uang kertas, cara ditu, ya, rago, ada cara sekar ura, dané. Sing bolong jadi bahasa kan dur, anu tuh sambah-sambah kéné. Ah. Nah, ngopok-ngopok sekirang yaknya, apa ya kira-kira penembusan? Tuh, anu. Hah? Pelana situ? Tuh, hubungan anak mati jak pipis, eh. Berarti ada hubungan anak mati jak pipis, eh? Ada. Yén mati sing lah pipis. Hah? Ngoyong. Oh, nah mati mula ngoyong, ah. Yang lain sing mati, ya. Maksudnya, ngoyong di balé sing ada ngurungang, tapi yén mati ngelah pipis, minimal tuh abénanga. Oh, minimal tuh. Yén nak mati di Bali harus mati, nih. Harus. Ada yang jumahnya matanem malu. Maksudnya kan? Mati matanem. Sing jumahnya. Makanya mati ya tanam di Bali. Sing. Oke. Suun mati matanem. Tawang di Bali mati. Jangan dibeli. Gini, masa dia sing ngerti, kan? Sing ngerti dia ngomong. Masa nih, kan? Matanem yang ada tradisi liu ada, ada. Apa? Ada nak mati tu matanem malu, ada ngayah malu di pura dalem. Ada nak mati nginsan di geni, kan. Ada nak mati kadi puput nyekah. Ada nak mati kadi puput nilopati, liu jenis mati, eh. Kéngkén kena ci, mungkin kemampuan ci, mondo jalanan. Berarti uli hidup nih, iraga suba ngelah planning mati kéngkén gitu maksudnya. Ané ngenjang ngidung bojog. Oh, bojog ngenjang mati. Cing, cuy. Lho, cing. Mau seperti jang ngomong. Masa yo, wé, ané mati, saya ada ngitung apa? Mati. Ané hidup nih ngitung, eh. Ngitung, yo. Tahu. Boleh tak sudah? Sing ngidang gangguan tanem, yang ngidang abe, ané ngidang nyekang, ngidang peragaan, kan nilopati melinggih. Menurut cing kan? Nah, kéngkén yang penting hilang di balé. Eh, jadi sederhana aja. Nah, ya abénan nya kéngkén, taén sing nuntut roh tuh pang abénan tuh. Yang penting. Nyatuan cina orang roh. Awak, awak, ci, Pak. Sing ada nuntut. Awak, ci. Tuh buktiné nak ke balé ada matakon tuh misi nagih sepéda. Nyén nagih. Kan balé ané. Maksud si ngomong ya? Nak lolo, rata-rata yang lolo, terus ngabéh, nak lolo demen ke balian. Lé malu biar gitu kan itu ngomong. Mungkin. Padahal ini mati bapané. Oh, boleh. Bisa menukar maksudnya. Makanya raga nih. Jangan gitu, Jaemon. Oke. Balian dengki. Dengki tuh. Nah, aku ada bapané mémé pesu. Oh, cang masih ugan bapan cang mati kéto, bapa nak nu ngayah. Ngayah apa? Bukan karena mau badi balé mati nu ngayah orang iban. Nah, ngayah dinis. Iya. Dinis. Iya alamatné. Prajapati. Mumpung Prajapati ada sing nyén itu mangku ké lapat-lapat. Dinis, bojog. Nis dija. Sing awak Karangasem. Ngis, ngis. T A E O E A. Dong ide pelih. Coba banci. Wih, men berarti mati ya kau. Liu. Mati satuang situ. Mana ya orang susah, apa satuang susah? Ci pesu né kalau ngomong ibadah mati, apa ya? Sing masalahné, yo ngeling, kabeh cang bapan yo. Bapan itu suba mati, bapan. Bapan ci bo mati, bapan cang bo mati. Benar. Bapan iya ké kondén. Ya bungut coba. Masuk. Ya bapak aja takon dikit dong. Bang, patuh nah. Nah, nah, kata nah. Kéngkén, kéngkén, nah. Kéngkén. Kéngkén, kéngkén, nah. Apa kena ci ngomong nih? Mekeluin deh. Bandung sing teko. Wéh, ini kesatuan. Oh, Bandung sing teko. Eh, yang ngomong gigit-gigit kalau di mik. Sing kéto, sing. Kena anu, nah, tetanus. Eh, igal malu-malu. Wéh, ya, malu. Bang Igal, igal. Darsana, boy. Igal, boy. Darsana. Ya, Bang Igal. Ci konet. Nah, mula, kenapa nak gua? Aing atau raya, nak igal ngayah ngigal. Makanya ngigal. Ci suba? Oh. Oke, Bang. Bo. Terima kasih. Ngigal. Nah. Bang. Orang bo. Nah, si Bang. Bo. Semua. Ngigal. Nah. Kok saja? Si Bang apa sih? Bo. Oke. Si Bang. Bo. Thank you. Nah. Igal. Nah, Kang Igal bawa orang ini. Etika, estetika. Logika, estetika. Oh, matematika. Oi. Kadéné, estetika itu kadéné sama matematika. Logika itu ada matematika. Eh, kakak, mulai nabo toh? Ini dia lagi. Uli Kupang sih. Awas, Ki. Eh, beta bisa menabuh gede ramat. Labah, labah. Nyaman cau nyang nih. Nah. Dari Kupang. Labah. Dari Telabah. Telabah bungut. Nih sesep, sesep. Awang, sing nawang gue. Bang ci nawang, nih ada nih Jeremy Thomas nang nawang gue. Jeremy Thomas ya. Penyanyi Indonesia. Ci nawang penyanyi. Ijo ada penyanyi Jeremy Thomas. Iya, sing nawang. Sing nawang. Iya. Penyanyi itu ada Jeremy Thomas, ada dari penyanyi langsung bintang film Jeremy Thomas. Ada masih Via Valen. Via Valen tuh linjo. Di Tabanan. Sajalan. Di Tabanan tuh. Yang udah menyamong. Ajak dulu menyamong. Nyén, nyén. Via Valen paling kele nomor 2, Via Susu nomor 2, Via Kacang Hijau. Ini paling cenik sampai ada. Heken dia. Teman kacang oleh sebang. Tuh, itu angin. Igal, boy. Nah, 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 nah. Tagih bajun cang ini nak yo. Ye, menggambar. Eh, kakak, nabuh kok mulai nabuh toh? Nah, nah, sing kéngkén. Nah, nah. Eh, cepat, cepat, megamel kau. Oh, iya, sing misi. Oh, sing misi. Oh. Boleh gitu ke berarti? Nah, nah. Nah, gampang, gampang. Nah, langsung jago-jago ya. Oh, itu. Don gedang, don dalundung, kumaliang, kumalinyong, jangkrik kejanjang, jangkrik kejijing, kang lengke, luar bangkung, kemadang milet, lulang sapi. Nak kengken lo, kita jangan ake bro, kaki dua undung mengetuk mengalak sendul. Jagat luklat calukling kali kalulo den warnane ulu alen ngopo paso peso pijar dangkuan kupu-kupu acung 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 cupang kacang ucu jen kejabe kejabe kecil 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 kecil. Bandung bopak. Ijo. Bo mapus payasan. Iya. malah kurusan. Dia tengil, boy. Dan. Nah, kamu mulai apa saya dengar? Cang ibu gendang. Wah. Keras lah, Dek, keras lah. Nah, yes, what? Bapak, Bandung, cicak apa lagi? Ada jelema gardu kéné. Nggih. Daya oké liu. Ya, karena hidup itu perlu daya. Kenapa listrik itu bisa hidup? Karena ada daya. Harus ngerti, toh? Nggih, tiang nunas pangampura ring banjar sami. Aduh, beteko, Batu. Rajin. Sajan, boleh ninggal, Dik, mai. Ci, mai lambat. Wah, nah, bu anak-anak kan madah ketua panitia ngatur ayah di Pura Dalem Sukaluwih, Desa Batuan, Kecamatan Sukawati, Kabupaten Saka. Nggih. Kabupaten Gianyar. Kabupaten Gianyar, jam 8 sampun kawit, kriya antuk. Iya, mungkin jam 8. Mantap. Nggih. Apa? Iya, nang ngomong dari jam 8 siap-siap, jam 9 ngawit. Ngawit. Kawit antuk. Ayu anu naning barian. Aduh. Kan kadang penapuk pan kula kan semanang, samangkana. Risaba madege mangke. Mekiudan song dit situ. Gambuh pedawang iki. Apa tuh? Gambuh. Bocah nganggon emeron gambuh pisan. Cang beli semangan gambuh masih nganggo emeron, Sunsilk. Kemambuh tuh. Gambuh dah apa? Gambuh, tuh. Sampingan, sampingan. Belok kiri jalan. Ada, nawan. Samping, Lin. Samping. Sono, sampingan, sampingan. Berarti kemu jalan sampingan, sampingan sing main. Wah, ya kemu. Cicing. Mana ada sampingan, sampingan sing main. Jelema sing dadi nawang kesenian. Tawang ci bungkus rangda men keben lagi. Cang bisa bikin dan pengampun. Gambuh. Oh, itu gambuh. Ucap nih yang kono kan. Sampingan, sampingan. Kakak-kakak nih. Nying, tong, nying, nying, tong, nying. Mana yukung? Nying, nying, nying. Aing, nak mundur, nak mundur. Kiri kanan maju mundur. Kiri kanan. Di sono sampingan, sampingan. Wong jadi mancing udah situ deh. Sang ujang buka cange. Jalan, jalan. Barabere. Barabere. Apa? Barabere. Demang nunggu. Sing, ngong. Dongeng, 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 pok. Yo, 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 he, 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 he. Sing. Tiga lo pasang. Terus sampai tuh. Aduh. Jam 60. Bener kalau yang tiga. Mani semangat telepon apa cang, jemak baju apa mulih kita tahu. Nah, iya, mang baju. Angkal gitu. Kamu. Kamu. Kamu atau Parwo atau? Parwo atau? Yén Parwo misalnya cang, cang Arjuna. Wih, apa? Inong, inong, inong. Tidak diapa. Bojog. Yén bojog sing Arjuna. Rama. Nah, ketemu koné di asok kan. Rejuna jak bojog sih. Mesti misi. Ané misi bojog nak kaé. Rama. Oh, Rama. Iya. Jeragan kudu alih. Oh, inggih titiang ratu, titiang, titiang ratu. Ayu anunaning pariyatna. Kapan titiang tuna salaku ngiring pamarga. Jeragan Kumerdah. Ija, ija, ratu, ija, ratu, ija. Oh, ayu juga nunaning pariyatna. Ya, sayangka, sayangka, ya, semua sayangka, titiang. Tualét. Titiang. Mangkana Merdah. Tualét begitu. Bulan puluh. Eh, yang benar tuh. Oh, nih. Apa nih? Ini apa? Anoman. Anoman apa? Mau kucing. Udah, begitu sang Anoman. Eh, ini dadi Sugriwa cang Surabi nah. Dadi Surabi. Subali. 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 Anoman Sugriwa, ci Sugriwa. Surabi itu lak-lak Bandung tuh Surabi. Ci mama nih dongki. Begitu sang Anoman. Kan kenapa? Eh. Sugriwa nama wibawa sih gitu. Sekarang. Banyak bunyi lu. Bener bungut dikecuh aja dadong, ha? Jangan bawa mulu. Ampun, ya. Oke, itu. Kenal bungut tadi. Oh. Begitu sang Raja Sugriwa. Rama apa tadi bojog? Memet di munyi. Ayo, nunaning pariyatna. Ah, duh, duh, kéweh, no. Panca Pandawa, Arjuna, Bima, Nakula. Bima nak munyi ni gedé, banci bungut. Arjuna, kita munyi ni dah lengah-lengah. Ki Bima. Nang Bima. Darma Wangsa. Nakula, Arjuna. Cincin lapar. Ayo, ayo, ayo. Apa ané aluh? Hah? Ané aluh. Medal. Kesenian apa nak onyang dasar ban muruk? Mah pang sing muruk, pang bisa apa? Kerauhan ah. Kok sing perlu muruk tuh? Kerauhan tuh cuma kayak ngenang-ngenang. Sing pang sing muruk. Kodén, kodén. Inggih. Iraga jani. Ci di kulit dija mana? Eh. Ijo cang sana. Cang nek kéné, ini jelema sing jelas, betul. Apa ini sing nawang? Sing ijo. Kan bener. Wéh. Nak. Kebo réné énggal, Dik. Oh, réné énggal. Cek gumi dini. Gumi dini gerubuk. Bener. Bener, makejang mati banyak kan. Mau ada gedau? Ada né mati semalam. Hah? Gelem né ibi saja. Bener. Ada mati di rumah sakit. Hah? Gelem né jumah. Ada jumah cangé mati di rumah sakit, mulih langsung ya. Sing idang mati mulih. Mun, adi sing. Inggih cara mati mulih lima. Ada aja keluarga ambulan anggo. Wih, makelo dong. Hah? Makelo dong. Adi makelo. Ambulan orang itu. Ambulan. Wih, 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 wih. Oh. Eh, bedén bungut ci kecuh ja dadong ja. Sesep cang bungut dadong. Cing tuh yang bungut bangsat. Udah bungut dadong ja kecuh. Sesep, sesep, sesep. Inggih. Cium, cium, ya. Cang ugan dadong cang mati nak gandéng cang kesemot. Ada gitu. Kéné, kéné Kak cang. Dadong ci gelem to. Payu ci meli montor, payu cang angguang montor Mio beli cang kéto. Oh, bidang Mio, jadi Mio. Terbaru jadi nak Fazzio. Coba begitu meli cang montor, ya meli montor neked jumah mati dadong cang. Nah, nak kéné sing ngidang meli wadah, Mio nak mau ngandéng ke sétra gandéng cang dadong cang. Bo mati. Bo mati, nah ukuran sing ulung ya betul. Men kadi semua lengkeng ji. Hah? Sing di pelih ji. Oke. Wéh, don ci ngomong kéto liah jani pemodern né ci. Inggih. Kadén ci udah di dulu. Kapan ci meléng liah? Kapan jani liu ji nak meléng liah, wanén-wanén ngomong liah. Oke dong. Nyén sebenarnya liah to? Nyén to? Liah itu sesuatu yang tidak pernah kita lihat. Hah? Liah itu nak merupa nak madan ilmu sing ada ning ngidang raga nepukan. Oke. Sing ada ning ngidang ngungkap liah. Man? Makanya do aja wéro di gumi, do merasa mara melajin bedik ngomong santun, do merasa melajin nah buku, sastra wali satuan tentang pengeliakan itu hanya sebagian kecil tentang rahasia liak. Karena liak itu adalah misteri. Oh, maksud ci kéné, liak ada apa sih? Liak ada. Bukti lantas ada nak mati, makejang tulian. Liak ada kematian. Nyén orang tulian liak. Né orang. Tepuk liak. Makanya pelajin mangki kesejatian kena sebar ngadané cai liak. Maksud ci? Nyén dia tidak boleh liak. Karena ya saudara dia nih bane makan unang yo. Kenapa unang liak? Karena ya tidak pernah menampakkan diri. Coba saja menampakkan diri, tidak akan pernah diundang liak tuh. Cang milu sing, tidak dua kan. Makan liak, mai. Karena ya sing teko, coba apa teko mai? Apa ben cuma cari Tabanan ngundang liak dadong cang undang mai, mai, mai liak sing teko. Tadi gitu? Bongol. Makanya kita liak tuh ada, senang. Ada di dia jika nak liak tuh bisa ngaku, bisa ngeliak. Sing ada. Makanya udah nak bingit dah aja wéro sing dadi nak nyaman-nyaman. Pang satan lepuk sing ngundang sing ada ngenah. Kesujatiané liak tuh kéngkén. Do menumbuhkan rasa liak pada diri. Kéngkén dong. Iri ati, dendam, memedih, do, do. Sing dadi sombong, sing dadi, ini lagi dari mana? Sing dadi sombong-sombong. Baru sing dadi sombong. Dia cuma tembang gitu. Sing dadi sombong-sombong. Marang dadi anak sugih. Ternyata dadi sombong. Komang. Gending ngene ta, Wang? Komang Widi Widiano. Dija ada Komang Ketut tuh, ya. Nulis tiga. Ketut. Apa? Ketut Widiano. Tawang iki gending terbaru. Tawang. Né jadi uli. Benar. Ini kan. Duet dong. Benar ini gending. Tentang bulan, nah. Benar kan? Dija bulan sing kena uli ibi ngajani ngelor jogati. Dija bulané sing ngenah uli ibi, kaja kangin kau, pejalané jogati. Rap né. Curi-curi semen dah larang-larang boko-boko yang meli po. Anu biru tuh. Mungkin Semang né. Curi semen alang-alang boko-boko. Dek kulit sing dadi nakal, beli jani ke muka toko. Oh, dia mijil begitu. Kompen nepuk andung duun uling mobil. Mungkin nguber liak kadi kedini mara bakat. Napa malu mangsa, kan? Makanya gitu. Benar. Gending, gending, nih, nih, DJ Maisa ada lagi. Ini boleh dong. Benar. Ini kan. Ini gending nih. Pedang-pedang kumaha sepi. Kurang aja ada cuma. Lagu C, lagu Siap Sangkur, teman. Siap Sangkur, Siap Sangkur, di mana? Siap Sangkur. Oh, wajib. Sao, sangkur. Apa siap sangkur? Di Senawang. Apa di tengah liriknya? Enggak. Beli karakap ya. Pukulan jenik-jenik. Ngari lo lala. Uha, uha. Tuh, gini nih. Adi sing ada mau bungkulan, bungut si magending. Lagu Bali ini saya minta banyak. Lagi nih. Lempuyangan. Adi lempuyangan. Apa? Ampurayang. Adi lempuyangan. Ampun. Ya, ada mirip penyanyi di setu tuh bungut si Pang tawang ila, beli lekad dini di Sukawati. Pang tawang ila. Apa lagi dah? Apa lagi? Iya. Sukri, Sukri magending. Ya. Sukri ada. Ada Sukri. Suku keriting. Komang, nih Komang, Komang Rai Peni. Apa Komang, Madé? Madé Rai Peni, Komang Rai Peni. Ubah-ubah dah. Madé Rai bawa dah. Ah, ini kan ada biar. Dit, munyi kletak-kletit nih kata tuh. Enggak. Ada yang tengah mau kirik, ternyata listriknya mati. Lah, ini lah. Apa aja kena. Jangan yang dia pelih cepot terakhir gitu. Man benar gitu. Makanya gitu. Benar. Kau ngopo liang ati, saja. Kalau ngomong liang do aja wéro. Sebenarnya. Kesujatiané liang nangoné nengetang bumi Bali. Benar. Liang ada né madan marupa, né madan sastra, sastra. Ada marupa né madan ilmu sing dadi awak omong. Nah. Kéwala yén liang pelih panyalan dadi ya desti. Desti. Desti dasaré kéngkén. Kéngkén dong. Tuh, né madan dendam, iri ati, memedih. Tuh. Benan ya ada lemoh kéné aluh ke ngrangsukan. Nah, liak ada di pedéwékan iraga. Yén iraga ngrangsukan pengliakan ugig, iraga bisa ngugig. Nah. Sing iraga ngorang nalén terjadi gerupuk gumi ini. Nah, gumi gerupuk jani di Kediri. Benar. Rajin berarti jani.